premièrement, comment vous avez trouvé le nouveau joueur face au CFB Brisbane malgré que vous avez peut-être, on peut dire, gagné le match aller et vous étiez là peut-être avec confiance, mais enfin vous avez perdu 2-0. Comment vous avez trouvé le résultat de ce match? Alors, je tiens à féliciter mes joueurs pour ce qu'ils ont fait. On n'est pas arrivé plus confiant que ça. Il n'y a pas d'excès de confiance chez nous. On était très lucide sur la force de notre adversaire, mais on était ambitieux. On avait envie d'opposer toute notre énergie pour essayer de se qualifier, même si on sait qu'on avait un adversaire redoutable, capable de renverser la situation, qui avait de très bons atouts collectifs et individuels. Et nous, on a une jeune équipe qui manque beaucoup d'expérience et ça s'est vu ce soir sur quelques situations. On a des regrets, mais c'est le football et on va s'en servir pour apprendre. Mais en tout cas, je suis fier de mes joueurs et je les félicite. Le contexte qui est différent, on le sait, on avait en face de nous une bête puissante mais blessée. Et quand c'est comme ça, il y a de l'énergie, il y a la volonté de renverser la situation. Ils ont mis beaucoup plus d'intensité, puis le contexte était différent. Ils sont à domicile, le climat les perturbe moins, peut-être qu'ils ont accusé le coup à la maison. On avait fait une belle performance, on était venu avec l'ambition de les contenir et de les contrer, mais on s'est aperçu qu'on avait quelques difficultés à appréhender cet événement, un petit peu de pression, beaucoup plus de déchets techniques. L'intensité était beaucoup plus forte que sur le match aller. On n'était pas surpris puisqu'on les avait vus jouer, on savait qu'ils en étaient capables. La question c'est est-ce que nous on serait capable de tenir. On n'était pas loin, il n'y a que quelques situations, énormément de coups de pied arrêtés sur la première mi-temps, très peu d'occasions qui ont amené du danger. On a plutôt bien défendu, bien organisé, mais on a manqué de qualité dans le jeu offensif. Coach, au vu donc de ce résultat, est-ce qu'il y a encore plus de regrets d'avoir pas inscrit ce quatrième but qu'on avait au bout de soulier, malheureusement qu'on n'a pas pu notre fois? C'est exactement le genre de paramètre qui peut influencer une qualification. On était à deux doigts de les mettre encore plus en difficulté au match aller parce que ce quatrième but aurait même pu en appeler d'autres. Mais c'est ça l'expérience, la maturité, la capacité à gérer les événements. Et aujourd'hui, je pense qu'on a beaucoup appris sur ces aspects-là. On manque de maturité, on a encore du travail, on doit grandir. On est vraiment une jeune équipe. On n'avait que 2 joueurs expérimentés dans cette compétition. Donc c'est pas par hasard que nos adversaires ont ce niveau-là. C'est l'expérience, c'est le niveau de compétition qui font progresser. Nous, on voit qu'on a encore du travail à faire pour espérer aller tutoyer ce genre d'équipe. Coach, la fête sera basculée en Coupe Dakar. Est-ce une maigre consolation pour vous ou est-ce, au vu de l'expérience, cette compétition est peut-être plus adaptée à votre effectif? C'est exactement ça. Elle est peut-être adaptée au niveau du championnat ivoirien. On voit que les clubs ivoiriens ont du mal à y aller. On a touché cet espoir cette saison. Ce ne sera pas le cas. Donc il va falloir aller prendre de l'expérience. Ça sera un moyen de grandir et de progresser et de prendre encore de l'expérience. On en a besoin. Une dernière question. Vous avez cité le football ivoirien. La réussite des clubs algériens sur la scène continentale prouve aussi la montée en puissance du football algérien. Non, mais exactement. Quand ça travaille bien, quand il y a du talent. On sait que dans ces pays-là, il y a énormément de talent. Il y a de plus en plus de discipline aussi sur les joueurs, sur l'organisation tactique qu'on a vue aujourd'hui. Donc je tiens à féliciter cet adversaire qui était un très bel adversaire. Écoutez, moi j'ai toujours dit, moi j'ai beaucoup de respect pour le football et j'ai beaucoup de respect pour le CAB. Voilà, le CAB est vice-champion d'Afrique, c'est ça. Et nous sommes une jeune équipe, on vient de débuter. Mais quand on regarde la physionomie du match aller, on a énormément de regrets, forcément. Et en tant qu'athlète, c'est un échec. C'est un échec face à une grande équipe qui a usé d'expérience, qui a su jouer les coups, les opportunités à fond. Mais on a d'énormes regrets. Forcément. Félicitations, coach. Je crois que vous êtes à votre second match, parce que vous êtes arrivé tout fraîchement. Est-ce que ce match-là, il était aussi un match qui allait dépendre de votre maintien ou pas? Est-ce que vous l'avez joué comme le match de votre fille? So he congratulated to the victory. He said that your second match with the club, you have
this victory after big opportunity of club. Okay, good night, salam alaikum. Then, as for me, it's most important because now I second week here. I not work long time. Now I know more players. I have long time now to organize more our system, our philosophy. And today, step by step, the players adapt for my training, for my ideas. And I have intelligent players and have spirit. That's very important for me. Okay? Voilà. Okay, translate? En anglais, juste en anglais. Yes. I can't. You understand? Yes, of course. Why not? Car il a dit que c'est sa deuxième semaine avec le club. Il a vraiment il a une idée sur les joueurs. C'est le rendement qui a fait la différence aujourd'hui. Okay. Comment est-ce qu'il a trouvé dans l'ensemble l'équipe de la SEC Mimosa? How do you find Après le match aller du Nord. how do you find the level of ASEC Mimosa in the first match? Yeah. Game. You know, they play very well in the home because they know the pitch, the player, the pitch, it's different for our pitch. Yes. And also their interference with the wind. They know how to play there. They have a good skill players there. But the coach told something very important. The players think they qualify for the first game. It's not. I saw sometimes they come in, they make dance, they jog, they talk something. You know, this for me very good. Like gasoline. You know, I put this for my players. You saw this today. No, I'm very happy for that. But you know, they have a good team also. Il dit que les conditions n'étaient pas les mêmes ici qu'à Abidjan. Ici, le terrain est différent de celui d'Abidjan. Après, il a vu, comme l'a dit M. Chevalier, il a vu certains comportements de joueurs de la SEC qui étaient très décontractés, qui rigolaient. Et ça lui a permis de se motiver, de motiver les joueurs également pour sortir le danger et ensuite se qualifier. Il est bien entendu très content de cette issue. Une autre question? Oui, comment? Je la pose en français. Le CRB maintenant va se mesurer au plus grand du continent, Lille, l'Espérance et les autres. Pensez-vous qu'avec les renforts enregistrés, le CRB pourra réaliser un parcours honorable comme la saison dernière? So he said winning this game, it's a big step. The CRB can go far in this competition. Yeah, I know. Now you are going to the group. That's very important. But you have very big teams in this group. I hope you take one good group to qualify. But until now, you have a time to organize more. The players know more idea. Like I said before. Now I have good boys. They do everything every day. They hungry for information, and hungry also for same for them. And I think that it's a good time to our group go up and step by step. No need go so far quickly. Okay. Understand. C'est bon. Deuxième question. Coach, the championship is coming on Friday. Do you have this competition on your mind to prepare your team for the first game against Constantine? Yes, sure. CIB, it's a big club. They have to play all competition. They have to focus in all competitions. You know, now you have a big group and the quality players. You can change some players. Maybe I check. You have more 3 or 4 days. I know it's very difficult because you play, I think, more 3 games, the 3 by days, and it's not easy. But you can organize that. I have the medical department also to recover players, and our physical coach also organize the week.
and sure you can stay with these 3 games ready to play. Yes, asking about the victory and the next step in this competition. السلام عليكم. احنا الحمد لله اللي حققنا هذا الفوز. احنا ما كانش يهمنا بلي الفريق ميموزا هو الشبح الاسود تاع فريق شباب الوزداد، قد ما كان يهمنا التاهل. الحمد لله احنا حققنا تاهل بعد ما يخفالكش العام اللي فات بعد خساره ترجي. احنا اللاعبين كنا هضرنا في بعضنا وقلنا لازم الفريق شباب الوزداد يولي عنده تقاليد وهو التاهل الى دوري المجموعات. الحمد لله حققنا التاهل الى العام الثاني على التوالي. ان شاء الله احنا ما حش نفوتوا لي زيطاب بار ايطاب. دوكا نستناو القرعه تاع دوري المجموعات ان شاء الله. ان شاء الله القرعه نكونوا في جروب مليح، وان شاء الله لما لا نحققوا ان شاء الله نحققوا نتائج ايجابيه في دوري المجموعات والتاهل الى دور ابعد ان شاء الله. اسمعوا تعرفوهم اسكو كنديروا هاد اللاعبين في دور المجموعات راح يقولوا يزيد بلوس سيرتو شفنا بلي الموضوع راح يسعي شويه ويقولوا الفريق هجوميا وينقص شويه تراجع شويه. اسكو تشوف بلي هاد الاسماء يقدروا يديروا حاجات بزاف ان شاء الله. He asking about the new players and the impact in the group. ان شاء الله احنا نتمنى كل لاعب اللي مضى في فريق شباب الوزداد يقدم الاضافه. ما يخفالكش بلي اللاعبين هذو اللي مضاو في شباب الوزداد هذا الموسم اللي كانوا برزوا في الانديه تاعهم من قبل، ان شاء الله نتمنى كل من اللاعبين الجدد ان شاء الله يقدموا الاضافه ويعاونونا ان شاء الله لما ان شاء الله في دوري المجموعات وفي البطوله وان شاء الله في كاس الجمهوريه. شفنا اليوم فريق شباب الوزداد كان يسيطر على اجواء المباراه، يعني كيفاش تفسر يعني الفيزاج اللي شفناه في ابيجان كان يعني مستوى متوسط تحت المتوسط، والوجه اللي شفناه اليوم فريق يهاجم حتى حقق التأهل. He asking about the first and the second match and the difference with the play. بون شنو نقول لك، المباريات في افريقيا مباريات تكون صعبه خاصه الحراره والرطوبه اللي كانت جد عاليه. احنا بالك من الماتش الي مع المدرب كنا خدمنا بزاف على لي ديبلاسمون تاع لي زاتاكون، مام خدمنا ديفون لي بوت. الحمد لله اللي جسدوا هذه الخطره والفرص هادو وسجلنا هدفين اللي خلونا نتاهلوا الى دوري المجموعات. على الكاليفيكاسيون شمس الدين اليوم شباب الوزداد عاد شير التاهل عن جداره واستحقاق قلب الطاوله واش تقدر تقول لنا؟ وي سي فري هي المباراه تاع اليوم احنا نقولوا كنا واعيين بالمسؤوليه بوكو بلوس باش راك تشوف التحضيرات اللي باش حضرنا لهذه المباراه. الظروف ما كانت سهله، راك تشوف كانت اون شارج بارابور لو تيران، ما كانش عندنا الوقت اللي باش نونطري في الوقت اللي حتلعب فيه المباراه. مي الحمد لله حنا حضرنا وكنا واعيين بالمسؤوليه، سيدير كنا كانت عندنا ثقه حنا تاعنا باش نحضروا لهذه المباراه وباش نتاهلوا لدور المجموعات. تما الاداره تاعنا الحمد لله ولا الطاقم تاعنا اللي عاونونا صدر وفرنا كاع الامور اللي خلانا نخمو بوكو بليس لهذه المباراه وهذا التاهل. الحمد لله احنا نشكروا اللاعبين، نشكروا الاداره ونشكروا ثاني مام الانصار اللي جاونا اليوم. مي ماغريتو احنا كنا باغيين الملعب مبتلع على اللي جاوا اليوم. مي شوف رانا عايشين مع المرض الكورونا، مي ان شاء الله احنا نكونوا قد المسؤوليه وان شاء الله حنشوفوا المناصرين تاعنا ان شاء الله اليوم الجمعه ان شاء الله. جوستومون شمس الدين دوكا كاليفيتو دور المجموعات راح يكونوا منافسين اخرين على المنافسين تاع اليوم. صعب انت عندك الاكسبيريونس العام اللي فات، كيف راك تشوف هذا العام؟ بون انا حسب الاكسبيريونس تاعي شوف هي سي فري هي باش تلعب لا شامبيونز ليغ هي باينه بلي تلقى الفرق اللي ماشي نقولوش احنا صعيبه ولا اللي تلقى فرق اللي لابس بها وعندها لاعبين وكاع. مام حنا ثاني عندنا لاعبين ما شاء الله شوف باش نقولوا حنايا ما عندناش لاعبين اللي ماناش في التاهل وماناش في دور المجموعات. مي حنا ثاني صدرنا واعي بالمسؤوليه ان شاء الله، وحنا المنافس راح يكون ان شاء الله نستقبلوه ولا نكونوا ندل ان شاء الله. شمس الدين الفرق داعم تسمع تغييرات تاع هابور ايم وبلاداش لاعبين بزاف يعني واش يزيدوا يعطيوكم شوف يعني انا نشوف يعني ذهب سعيود الناس كانوا تقول لك هو سعيود
مو حنا قلناها صدر افون العام اللي فات بالك لو ماتش اللي لعبنا في فاوت شكرا مع بسكرة درناها قلنا صدر امير سانكا سبيسيال ماشي انا راح نقول لك عليه سافيري كلاعب معنا ونعرفوه بيان مي الناس كاين تعرف امير سعيد باللي كان سي ان جوار اللي في لي ديرني ميت كندير لك اون ديفيرونس ولا ما حنا ثاني بارابور تقول لي جوار اللي جاو حنا ما نقولوش جدد ولا راهم في دارهم ورانا قد صدر مسؤوليه وحده اللي شفناها من دخلوا بوكوبليس برخوا في المجموعه اللي ان شاء الله يحضروا معنا وان شاء الله حيكونوا معنا ان شاء الله باذن الله لدور المجموعه ان شاء الله. التاهل ما كانش سهل يعني كلمه حول المباراه. السلام عليكم. نظن كانت مباراة صعيبة ضد سيك ميموزا، تلقينا خسارة قاسية في كوتيفوار 3-1 مي ما قطعناش الياس الحمد لله. اللاعبين اليوم كانوا رجال يعطيهم الصحة، كي يعود عندك ولاد فاميليا في الليكيب ما تخافش، هذه الحاجة المليحة. وين اليوم ضحاو وكانوا رجال فوق أرضية الميدان حقوا الأهم، تكاليفينا ليبول دوك مازال باش خلينا ندخلوا الشامبيونا بكل قوة باش نحافظوا على اللقب تاعنا إن شاء الله، بوركوا با تتويج ثالث إن شاء الله. مي هذه الحاجة بجهود الجميع سواء أنصار ولا لاعبين ولا إدارة حتى الفان سيزون إن شاء الله. ان شاء الله. عاود الانصار بوشار يعني شفنا قرار الوزاره الان حرك بان الانصار تعاود ترجع سبورتر نورمال، يعني حيكون لكم دعم هذا خاصه ان شباب المسجد حيكون يعني يلعب دور المجموعات حتكون شويه اللي صعيبه. سي فري شوف هذه الحاجه نظن ماشي غير انا، جميع اللاعبين فرحانين بعوده الانصار للمدرجات، بس حلاوه فوتبول في الجزائر سيرتو يعرفوا الناس واش كاين في المدرجات سواء بوزيتيف ولا نيجاتيف، نظن هذيك الحاجه اللي تموتيفيك ان شاء الله. بوركو يكونوا معنا في لي ماتش ان شاء الله. عندنا عام ونص ما لعبناش بالانصار ان شاء الله، هذه الخطره وين يساندونا احنا انصار شباب الوزداد حتى اخر جوله ان شاء الله في الشامبيون. لعبت العام اللي فات ووصلت حتى ربع نهائي رابطه ابطال افريقيا، وشفتوا مستوى هذه المنافسه، يعني واش حيكون عندكم طموح والهدف تاعكم في هذا الموسم، خاصه انه حتكون موجوده عديد الانديه كبيره في شوف هذاك ما نخبيوش على روحنا، حتكون منافسه، هذه المنافسه معقده كما نقولوا، وين منافسه صعيبه تلعب على جنسيات صغيره. ذاك الفريق الهدف تاعو كل عام يشارك في دوري ابطال اوروبا، بصح بوركوا با ما نروحوا نشوفوا المجموعه اللي نطيحوا فيها. بوركوا با العام اللي فات وصلنا كارت فينال، بوركوا با هذه السنه ان شاء الله نزيدوا نحققوا ما خير ان شاء الله. الفريق ان شاء الله. ميرسي بوكو ليك. ما كانش سهل يعني مقارنه بين شنو اسمه يعني بين المباراتين. بون بعد بسم الله الرحمن الرحيم، واش نقول لك حاجه الاولى نحمد ربي ونشكره على التاهل هدايا. واش نقول لك يعني اوني با ساتيسفي يعني 100% بالتاهل هذا. ديك اون انكيسي 3 بيت الماتش اللي فات، يعني هاد السكور هذا يعني تقدر تقول 3 سنين الاخرين ما انكيسينا حتى سكور هكذا ابال الماتش تاع ساندونس اللي اديس هي اللي غبنتنا شويه. مي بون الحمد لله كيما شفت اليوم دخلنا في المقابله في الدقائق الاولى وين سجلنا الهدف الاول الحمد لله، يعني اون ريستي كونسونطري. زدنا الهدف الثاني اللي سمح لنا باش نتاهلوا. نشكر كاع لي جوار اللي كانوا يعني سوليدير في التيران، يعني مدوا افون ومبروك علينا التاهل هذا. اليوم كانت مباراة تاريخية، يعني أول مرة شباب بلوزداد يفوز على ميموزا، أول مرة ثاني شباب بلوزداد يعني يبارتيسيبي 2 فوا دو سويت لا فاز دو بول تاع ليغ دي شامبيون. نقدروا نقولوا بلي هاد لا جينيراسيون اللي حققت ديجا 2 شامبيونا كوب دالجيري سي اون دي ميور جينيراسيون تاع شباب بلوزداد. بون واش نقول لك، انا ما نقدرش نقارن لك بين الاجيال. يعني شباب بلوزداد فريق عريق من نهار التكريه، الحمد لله احنا كيما نقولوا رانا ما نديروا حتى عفسه زياده، نديروا اللي علينا ان شاء الله. يعني نزيدوا نمدوا اكثر واكثر ان شاء الله باش نزيدوا نحققوا نتائج ان شاء الله يعني مرضيه للانصار تاعنا والتاريخ تاع الفريق ان شاء الله. شعيب اسكو تشوف ليكيب هذه في لافاز دو بول، يعني اسكو عندها اسي دو كاليتي باش تجوز لافاز دو بول، سورتو كو ليكيب خسرت دي جوار امبورطون من بينهم وامير سعيد. بون واش نقول لك، يعني امير سعيد نحييه بالمناسبه، نشكره على كاع واش قدم للفريق. واش نقول لك، يعني ما نبقاوش نخمو يعني هذاك التخمام. امير سعيد يعني يعطيه الصحه، يعني كان اكزومبل لينا حنا كلاعبين ومد الفريق هذا. يعني دوكا راحنا يعني عندنا تركيبه لا باس بها ان شاء الله، يعني مع قدوم اللاعبين الجدد ان شاء الله نديروا حاجه مليحه في دور المجموعه ان شاء الله وفي البطوله.
شعيب يعني عودة الوزارة عاود قررت بأن الأنصار يعاودوا يولوا تريبين، حتشوف اللي هذا حيكون حافز ليكم، خاصة أنه براسك يوناني دمي ما لعبتوش قدام تريبين لي غراديان فيد، دونك كاش تشوف هذا القرار؟ سي فري واش نقول لك، يعني حلاوه كره القدم كاع بالجمهور، يعني تشوقنا ليهم والامبيونس تاعهم. الحمد لله يعني الوزاره دارت قرار صحيح كي رجعت الجمهور الملاعب، ان شاء الله يعني يعاودوا يولوا يشوفوا الفرحه ان شاء الله هذا الموسم ان شاء الله.